vuestros remos! Aún no podemos izar la vela. Cantad una tonada. ¿Algún escaldo de mar entre vosotros? ¡Oh! Seguro que nunca habéis escuchado la historia de la vez que Odín y Freya se me aparecieron en una oscura noche de invierno. ¡Fridas! Te dijeron que era su hijo huérfano. Has contado esa historia tantas veces como sale y se pone el sol. Años ha, me hice a la mar con un espadachín de nombre Egil, un guerrero imponente con el rictus de piedra y brazos como remos. Durante una incursión por Curlandia, nos orillamos cerca de un bosque que exploramos hasta encontrar una gran granja habitada. Era de noche y todos dormían, así que aprovechamos para saquearla en silencio, tomando ovejas y cabras a nuestro antojo. Egil vio entonces a un joven labriego y decidió presionarlo para averiguar dónde escondía la familia su plata. El mozo captó como un cuervo. La plata guardada bajo un yunque en la herrería fue fácil de encontrar. La cogimos en secreto y la llevamos al barco junto con el muchacho. Cuando Egil comprendió que los granjeros despertarían al alba para descubrir que habían sido robados, pero sin saber por quién, lo invadió la tristeza. Nos ordenó a tres que lo acompañáramos de vuelta a la aldea somnolienta. Mientras quemábamos las casas, Egil gritaba su nombre. ¡Me llamo Egil, hijo de Skala! Vamos a dejarlo aquí. ¡Eivor, mira! ¡Un puesto militar! ¡Cantad la canción de sangre! ¡Asaltamos! ¡Dadles el sueño de la espada! ¡Entretendré a esa rata! ¡Luchad a por el enemigo! ¡Ah! Mucho. ¡Largo de aquí! ¡Apártate! ¡Apártate!
te tengo. El paraíso.
Me has descubierto. Lo admito. Pero no nos desenterrarás a todos. No lograrás cavar tan hondo. Somos un coágulo y un cáncer. Permanecemos impasibles en el agua. Pero nos extendemos cual río. ¿Estás bien? ¿A qué viene una pregunta así en un momento como este? Cuanto dices oculta algo cuyo alcance desconozco. Un misterio acecha tras cada una de tus frágiles palabras. ¡Buen motín! ¡Salgamos de aquí! Mis ojos.
Esto se va a complicar si me ve alguien. Ut congregentur ad Marcus et dixit ad vulgares de terra superbus est quo venit Domini in nostri Iesu Nazareno eras. Ut non videtur eis nimis et aliud considerare. Marco ahora mismo. ¡Será un cobarde! ¡Detente y muere! ¡Que Dios te maldiga! ¡Se acabó, rata! Aquí hay un gran botín. Con la ayuda de la tripulación, podríamos llevarlo al barco. ¡Detente! ¡Eh! ¡Ha llegado tu hora! ¡Todos juntos! ¡Seguidme! Golpea.
morir. ¡Muere! ¡Justicia por Cristo! ¡Ven, Donnelly! Oye, ven aquí un momento. Dios, otórgame fuerzas. ¡Una mano! Ven, ayúdame con esto. ¡No bajéis la guardia! ¡Te mataré!
sangra por Odín. Oye, ven aquí. Este botín nos lo da. Debemos cubrirnos las espaldas. ¡Va a ser tu fin! ¡Ayúdame, ven! Hey!
Caifanas! ¡Fuga! ¡Doctor! ¡Y este escándalo! Tenemos lo que buscábamos. ¡Vámonos! Échame una mano con esto.